Idol, ito na. Bablog tayo. Saging. Avocado. Kamote. Talilong. Alokbate. Luya, tol. Idol. Sibuyas. May dessert pa ibang sili. Ito na. Sikis papa. Bisa na natin. Tapos may sasawa tayong suka. Walang hapon. Sabay yun. Quality. Papa. Saging. Hap. Gusti. Idol. Luya idol. Sarap. Spicy. Sarap. Idol, talilong idol. Napakasarap. Yung patibay sa katang malakas. Sikis papa. Saw natin. Imagine, makasama po sa idol. Sarap. Dolo. Nilagay ko idol. Makulit. Bawa mo na ma. Bawa mo na. Ito. Si boss mo doon, di yung binalatan. Okay. Idol, lukbate, talilong. Tapos natin. Ito. Sarap. Quality. Papa. Pwede lang. Saging. Sarap. Sarap idol. Luya idol. Luya. Sarap. Wah.
Avocado. Idol. Mm. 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 Sarap. Idol, suka. Napakasarap. Mm. Mm. Luyas. Idol, oh. Wala nang balata, idol. Mm. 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 Quality. Mm. Sarap. Mm. Idol, dessert. Mm. Saging. Mm. Ubod. Mm. Mm. Hindi pa idol. Mm. Malilong. Mm. Quality. Tisbapa. Mm. Mm. Grabe. Mm. Sarap. May avocado pa tayo. Hinog. Sarap balat. Balat pa. Quality. Yummy. Oh, spa pa. Luya. Sarap. Quality. Ito na. Ito na, idol. Idol, dami oh. Idol, kalilong ulit idol. Sarap. Idol oh, napakasarap idol. Grabe. Ang namis na namis. Suka idol. Sarap. Sarap. Bakit ka idol? Sarap. Idol oh. Ang sawan. Coba idol. Bigyan ng saging. Sarap. Papa. Napakasarap. Idol oh. Favorite ng mga bahay natin idol. Pili. Sabay sauce. Sarap. Quality. Avocado.